Alright, tuloy-tuloy di programa tayo IFM News mga idol. Ayan, sabali pa nga reports kente lawaten manipod kadigiti kadwa tayo itiroar. Ada kano libre nga agas ken vitamina kadigiti chikiting ng Lawag City. Nagapan na nga ta dete apo. Nagapo iti Rural Health Unit or City Health Office ng Lawag. Agas kano ken vitamina kadigiti agtutubo digiti chikiting mga idol. This is but normal nga maited iti gobyerno nga ayuda mo't kadagiti obubing apo nang natap no maliklikan da digiti nakaad ado nga sakit gubay pa lang apo iti pabaliw-baliw panawen mga idol. Tayo makidamag kini Idol Dennis kadeti na dakamat report. Mani po pa lang apo iti City Health Office iti syudad ti Lawag. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dennis, go na. Gapo iti kaso ti panagpanateng kay ti bubing mismo nga ti City Office iti napanangipaay iti libre nga agas ken vitamina kay ti nagdumang barangay iti asyurad iti Lawag. In dalawan ti City Office iti panipaay kay ti agad adang bubing tapos kasi kita mapuntaran iti pagpagida iti ti panagbali-bali iti klema iti datos iti City Office Idol Bernard Narway iti papanateng kay tawang mubing gabo ko na tayo panagbali-bali iti klema naman nga tayo hanagdang nga pauyak kada panateng na tayo markrik na no di kaya tagpaot iti 3 to 4 weeks iso tagapuna nga in bagan iti City Office kay sudan tagsosor kadi barangay nga gibunong para palang iti agas ken vitamina kada iti mubing at dapat iti libre nga check up iti City Office tapos ta kita mariklikan iti panagwaras iti kasto klase iti sakit recommendar pa iti City Office iti panausar iti face mask dato maniklikan ti panaginakar iti kakaso klase iti sakit to orap na iti private hospitals Idol Bernard Narway iti man agpaaga sa gabo iti panateng ken kasangat ang panaguyek nga inget bayad na aglaing iti agdama kuna ti City Office nga ikunos da amin nga amin na barangay tapos sa pasap iti panipa iti vitamina ken agagas kadi bubing iti entero asyurad ti Lawag. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis, para kadigite chikiting. Ayun. Health facts natin. IFM News. Health Facts.